Beli buah luwih. Apa ci kar beli? Mangga. Bagian ada durian, durian ada kan? Ada. Eh, mangga Buleleng terkenal manis-manis, coy. Cai ngetang wayah, Cai. Apa cari waktu sing wayah, Cai. Kuda kilo, Mbak? 23. 23, oke lah. Eh, padahal kan raga langganan kan? Seman bonus. Anu, ini 1 kilo. Sekan. Bonusnya? Sekan kilo. Kilo. Yo, kéné lu wong Cai langganan ini, Cai. Beli kilo man bonus 1 kilo. Men langganan. Aja, no. No. Hidup di nasib kéné, yo. Nah, cén kilo. Tuh, kilo telu iki. Wadah ke subuh. Akilo kecil beli. Ada akilo bonusnya walu. Oh, bonusnya walu dong. Nah, itu bonusnya walu aja tuh. Itu sing beli itu keladi. Apa tuh? Keladi. Keladi tuh. Oh. Bonusnya. Bonus kilo. Adi maluan sih bonus jemak, Tir. Pasir Barat sing ada, Mbak? Eh, balas tu hujan ni. Iya, cai kresek barat sih kan beli tu. Oke, idang sangang ni. Idang. Iya, kresek barat kan beli. Tuh, beli kudu ni. Oke, ni apa ni ni? Tu lali jiwa dah ni tu, depo lali jiwa dah ni. Selaé ni. 2 kilo selaé. Ya, apa sih? Memang ide. Oh, memang ide. Wih, bonus, bonus lén, Bang, ide lén, oh. Sing, ya, sekarang kuda bisa lagi gedé. Oh, iya, 5.000, yang beli kuda situ. 2.000 ni. 2.000. Jadi kéké lah karena ini. Oh, sepanak ini belum saya. Loh, sing anggon meli, sing anggon meli pos itu. Mau pada sepatu lu? Hah? Mau pada sepatu. Iya, aku kagak nak kar meli pos mun tu. Kéké lah karo bapak ini. Jan, besok kan endorse, kan video ini. Iya apa? Babi guling. Babi guling. Udah bisa. Kéké lah karo. Cai kuda meli pos. Sik. Ini, Den. Anak awak rujak dan suka apa? Kéké bapak ini ya, maru nagih bonus akilo, meli akilo. Duh. Apa? Eh, ci 2.000 ci bayar pos anaké ci, Tir. Nak beli besik. Besik 2.000 koné. Ci engkén nagih pos, kresek barak. Nah, kenapa ngebonus? Wah, bapak ini ada di itu dia. Noh, aku nak ada sepatu gitu, sepatu plastik barak. Iya. Eh, plastik putih ada, plastik putih. Waduh, dalam nah, makasih, Mok, nah. Kang Wang, lu kéné lemanin belanja ni, yuk. Medegin basang ni.